Shamser Gazi mungui Khoroksa Thuruksa Bubagra Krishna Manikya mesenei Udaipur dokhol khlaina phano projarok bono raja hnei gosia angmani bagui bo Lokhon Manikya singhasono asugrui Tripura o sason khlaikha bayap song tinini o video sing nalainai Shamser Gazi ni Part-2 video. Shamser Gazi ni Rajbari hingke tabukni Bangladesh ni Sagolnaya upojela ni Champaknagar kamio ni bayap song Champaknagar kamio Bangladesh hobo Champaknagar tongo a kami tabuk Bangladesh bai Tripura eba India ni border bai nanglaijak. Shamser Gazi ni molo o hao phatarhani sotorurokno kasui narakna bagui kwbangma killa eba furdok swnamkha. Bini molni sekangobo Tripura o kwbangmano omohai killa eba furd tongo norok abono saimana bagui o video naimano. Shamser Gazi ni molo Hindu tai Muslim bebak dofani borokno administrative ni samungo thepajakha. Dharmapur amsayo tongnai Ganga Gobindo hingke bini dewan tai Khondol amsayo tongnai Harihar hingke bini nayab dewan borokni samung hingke kami kami beraioi khajana thumnani. Shamser Gazi Abdul Razak no Roshnabad no naikolnani barja rkha. Shamser Gazi bini bigra projarokni bagui kwbangma yapri rongkha bo bigra rokno jagarok bagui rkha. Bini je khajana thummani abono bigra rok hingke kisa phano rena nangya. Krishna mala bijabni theke saimankha bo bigra brahman rokno bo jaga bagui rkha. Bini dagi mungbai kwbangma kamio kwbangma pukhiri rok khurjakha. Aboni bisingo kaisa sajakna hingke goyara digi bini bumani mungui aboni bumung pharjakha. Abono karibo ekhuila digi rangamatiya digi nordoma digi abo hai kwbangma digi rok. Ekhuila digi hingke hathai kuchuk sakao se pukhiri khurjakha. O digi tabuk yangnaro Tripura o eba India o khobjakha. Rangamatiya digi hingke tabuk khaksa par kwrwini bagui aro tui kwrikha. Shamser Gazi ni molo o hakor tui par wngui bini raj poribarni borok rok aro tui tukuyo. A pukhiri rok bebakno bini rajbari ni ganagini wono khobjago. Bini a rajbari Champaknagar kamio tabuk agini rajbari ni nogrok kwrikha bebakno bolong khawi thangbaikha. Shamser Gazi ni molni kaisa sajakuknai samung hingke bo manui sero bwswke phalnai bo manui bwswk dam kwbang khlai phali manai aboni raida rok swnamkha. Hati thigui no bo manui ni dam bwswk wngnai aborokno swiui bazaro khasiui rwbaikha. Bo manui ni dam bwswk abo norok tabuk o video o je nugui tongmani abono afuruni manui ni dam. Bigra rokno Jagathai bagmani tai nobab no Chakla Roshnabad ni bagui kwbangma rang rok rohorna nangmani bagui Shamser Gazi kwbangma rang puisa nango. Bo a rang puisani bagui Tripurani phatarni rang ganang khaisor jomidar rokni aro sengkrak bodol twlangui atumsa soprobui rangchak rok tubui phaibaio. Shamser Gazi ni abohai tongmungni bagui jomidar tai rang ganang borok rok kirijakbaikha. A lukorok kirijagui nobabni aro thangui Shamser ni mungui barbar no complain khlailakha. Bubagra Krishna Manikya bo Shamser Gazi ni mungui nobabni thani complain khlaikha. Paithago nobab Krishna Manikya no Tripurani Bubagra hnei gosiui nakha tai bo Shamser no romui tubunani bagui dolsa Sipairok horkha. A Sipairok Shamser Gazi ni Sipairok no mesenui bono romui nobabni aro talangui thangkha. Ulo nobab Mir Kasim ni dagi mungbai Shamser Gazi no kamani bukhogurui bwtharka 1760 AD bisingo. Shamser Gazi theimani ulo Chakla Roshnabad amsaino Bubagra Krishna Manikya no rwjakha. Aboni bagui agini Chakla Roshnabad no naikolnai Shamser Gazi ni chongjak Abdul Razak bini Sipairok no talangui lagat bunani samung sengkha. Paithago nobab ni Sipairok bai manjagui Murshidabad o talangui bono bwtharjakha. A patimungni ulo Tripurani Bubagra sabo wngkha bini molo tamo wngkha. Abo hai Laibuma rokno tubui phainai next video o tinini bagui aswk no sinai jotono hambai.